Yani dî puanê Amêdiyê ji manteqê dî xiro zêdetir yê hey. Çimku boçî zêde bûye xelk yê horîkor e. Xelk meselen çovekê dî berê xwe detê ew jî hez dikin wextê tên erdê we ye warê we ye bibîn ev tişta mişa bibînin vêre. Çend befr zêdetir li cihê bilind bihêtin paz û heywan û kew û tiştê wisa dê qesta cihê kêmtir befre dewşên bi xwe li xanê peyda kin. Çimkî di sala li belkê pitir befr e ew dê qesta cihê tanik tê kin yê kêmtir befr e. Sol bû sol pazê zêde bî. Dima heke heke sado 50 bizin bin hisêb ke her yek duyot ketin ev solê saz zêde bûn. Çiyayê me jî berfireh in tu neşê yanî boş û boş diyar key çimku ew jî mecmûe mecmûe ne ku ne ku celebê pazê kehiye ku tu hem ya pêk ve bibînî hem ya jimêrî bes bo tu wextê mirov mecmûe mecmûe jî dibînîtin yanî mirov zanîtin ku solê di berê zêdetir in. Wextê têne ovê hovînê mirov zanîtin solê berê de zêdetir lê hatî. Îro min têtin yanî te derbîne jî berê xwe de bûye heke te pazek serê çiya dît bo do bêje bikem pazekê dîtî. Yanî hemî kesan her dîtin jî îlla yekî derbînek hebo dît bo wasa teqiyayî bûn wasa dabizdiyayî bûn çimku alemê dikuştin. Bes nuke elhamdulillah enke jî tu berê xwe de komî rê bêxê eva paz li hindo serê me dengê kewoyê têtin nêzîkî şoreyî ne. Nisbet paz kîviyo jî hewceyê elefî nake teke şîna elefî hindek çilî an hindek bênê rase hindek bênê helis wî bû tewzî ken li manteqê çimkû yê fêlî wo ye dê xûtin bes elefî çêbît hindek dî bigehinê hindek zayê dî bigehinê. Ew cihê tu bînî pazê kîvî nêzîkî gundî bû nêzîkî mirov bû xelk berê xwe danî manayê ev manteqe ye porosî ev manteqe xelkê vê manteqê yê gehişa vê qenatê ku ev e jî ku dibêjin jînge jîngeha me ye û ev heywana te her milkê me ye û yê ev dor û bor her milkê me ye em parêzîn her bû me ye.